Adap birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Deopani along inut sarpimar aphan ahir tangrak pen karpatong ajok sarpimar abang sitame ahir tangrak pen areng hu keso pon nang. Ingdeng 74 Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni Hamren Branch Secretariat atum pen sitame mesen pen talon pachun pon. Ningkan 13 aphrang monit aphan apran karmudet alam ki pensi inut abangphu abang Khatkhati Raikom Sarki arideng kachingnang. Jirikindeng Slem along rat atum aphan akimi ration card keklempi along tangka kerungdun pusi alam ki keklang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Borpathar Police Station keparlopon angkang Deopani Jengrongpi arong NH 39 tovarpi akung along kedamtang Vosik niphai 23 arni, arni kangsam porphai 5 ra minute 30 apor inut asarpimar abang bus pen kesun ahut menmen keparji pu amat ihum akar abang AS 0 IE F 3384 abang menmen patongdun phitlo. Kepatongdun ahir kangtangrak ajoksi sarpimar abang ta penang an ke areng husolo. Tongsekot pen adung arai kedo atum abangsi Bokajan Arogya Multi Special Hospital along ansi ponsi selang ponbomlo. Sumon. Sumon na Esther. Sumon. Bokajan lapen Borpathar Raikom Sarki atum pen adim aklong an palidunsi labangso car aphansi nepdun longcheklo. Sai aron ateng pen chepari-deng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Kedamtang 1951 aningkan ahut pensi Karbi Anglong Autonomous Council aphan District Council nangpi ponlo lapen penang an abangke ningkan 74 an nangchok tanglo. Labangso ingdeng 74 KAAC Foundation Day sitame Hamren Branch Secretariat atum pen chepatrupi ponsi Hamren Ringbong Ahom Auditorium Hall along sitame talon ponlo. KAAC Deputy Speaker Avijit Kro pensi mei chepahemphu ponlo lapen alhi sarpo aman pen sitame man kedo Karbi Recho sitame chetongdunlo. Ladak Karbi Anglong aphurkimo pen chenglok kachingthur asai amo sitame chethan chimum ponlo. Labangso amei along sitame MAC Headsing Rongphar, Hamren Branch Secretary Deputy Secretary Michael Tebung, VDC a Chairman Joysing Kro, Prasanto Ingti lapen ke kaprek kaprek man pen kedun ta chetongdun. Labangso KAAC Foundation Day ingdeng 74 ketalon pon along pen sitame Karbi Anglong aphurkimo pen chenglok kachingthur asai amo sitame chethan chimum pon. Adi dak ke ni so ni dun dak. Labang ke itum ni ulang lo. Lasi so nasi itum kan. Pini along sitame itum Karbi akhei along sitame dak pini district along ningkan pharo pen lo lo itum. Non ningkan ingkoi so lo. Seta ajak ini sitame itum dak pini ningkan pharo pen phli bang ke non ningkan ingkoi so lo. KAAC Foundation Day ketalon ponji aphansi KAAC atum pen sitame holiday sitame pangdak ponlo. Bonsitame KAAC ketalon pon along sitame Prekjam Department atum pen kachetongdun ing-arveng asonsi thek ponlong. Lasi moneng aningkan ahut pen ke ke-ongdung department atum pen sitame kachetongdun petji aphansi KAAC Deputy Speaker Avijit Kro pen pachini pon. Mane council along keklem atum an abang ke holiday pu tinkokpo, holiday pu pidet titi ma latum dam titi sa moneng pen abang ke la council along keklem a department atum do-an abang mate halapu Hamren nangkeklemdun mate dak a department do-an atum abang ke moneng pen abang dak nangpachetong-et aphansi neli pen abang ke puthot ako choningri ponlo lapen moneng pen abang ke chetong tame chetong-etji labang ke. Along a problem sa abang ke labang ke solar project abang ke lake kebi ponsi akeme pu abangsi neli ke pu ponji. Neli constituency ke kali bonsitame, neli as a Chinthong constituency a MAC pen abang ke Borjan along solar project kebi pon abang ke akeme lake. Athe ilitum a pilo Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong along riso ejang atum dopik la, unemployed youth do la, unemployed youth a problem kapasolve aphan ke penang a industry kevansi akeme lo labang ke. Lapen non ason solar project kevan tangho. Lahai abang ke dak ilitum voreng avarsai pen chenglo kaprek kaprek tame longdun-ikpo lake. Lasi neli pen abang ke solar project kebi pon abang lake akeme ason. Jongsi Borjan along, Borjan arat atum bi pon ingtungte pulote Chinthong along abang ke neli pen abang ke welcome lake. Sir, pini kachetong ma, amu aphai abang longhek ason lasi ko-an kenangsot lo? Labangke kachetong abang komhek bonsitame East ta do, West ta do. Ladak abang KAAC Secretariat Branch. Amat pini abangke kadokave ta vanglong. Bonsitame pini abangke dak Hamren arat ansi chetong chot ason. Lasi moning kevangji abangke Hamren along chot kalilo. La West Karbi Anglong along a constituency tin do-an pen tame dak nangchetongdun petji aphansi neli ahin pen abangke puthot kachiningri ponthu. Kedamtang apor stam. Khatkhati Police Station keparlo pon angkang kedamtang 2013 aningkan ahut sitame monit aphan apran karmudet alam ke aputhak pen case number 104/2013 lapen 2025 aningkan ahut pen sitame case number 123/2015 case amen along kedo Mohammad Nur Hussain cheparjan abangphu, Mohammad Kabir Hussain asarbura amen karlitang Abdul Hussain ahem Lahorijan Sunday Bazar adung Nutun Basti alongsi do pusi pachini pon. Mohammad Nur Hussain Kabir Hussain abang kedamtang 2013 lapen kedamtang 2015 aningkan murder case kedokok pensi kajuilo. Bonsitame Karnataka along pensi ahok he mate fake Aadhaar card along pen amen Sel Bestan Ekta arta ningkan 41 asarbura amen karlitang Allahabad Ekta pusi cheselam ponlo. Lapen Bokajan Jrapajan 3 Basti IB adunghet along ahem along chedobomsi labangso ahok he alo mate fake documents pensi Khatkhati Raikom Saiki athengno amatsi chepatu ponbomlo. Bonsitame Khatkhati Raikom Saiki atum pen sitame joijoi pen kri tarli abasai ding ponbomsi kedamtang Vosik niphai 23 arni abangke Sel Bastin Ekta henlo Mohammad Nur Hussain pu pangthek pon pame ponsi nep ingnang ponsi Khatkhati Raikom Saiki atum pen sitame Karbi Anglong Diphu District and Session Judge athengno hodai ponlo pusi Khatkhati OC Nitul Saikia pen pachini pon. West Karbi Anglong District Jirikindeng Socheng Block along sitame keduk kelak arat atum aphan joike pen ration card lapen Orunodoi aform kipi ponji aphan sai klem ponbomlo. Bonsitame labangso asai keklem pon along pen sitame keduk kelak arat atum aphan sitame form isi along pen sitame tangka 600 endun pu alam kedangklanglo. Laso aphuthak sitame rat atum pen sitame form arlo jongsi piji bangte form fill up piji putangte rat ahongjai along klempi pon asonte mesenji pusi rat atum pen sitame lamthe chepaklang pon rintilo. Ko-an lo ne? Kopi aphan pulo la tangka nai rong te? Pi abang lo lake Orunodoi ma mate la ration card aphan ma lo? Orunodoi aphan ta rung. Orunodoi aphan abang lake 100 piyok ta pilo abang ke. Ta pidun longlo 100 ke. Ration card along ta 500 nai pulo, 500 lo pidun. Ration card along aphrang pen nangli men ave? Ave la, akimi ke apply dun lang nelitum ke. Akimi ke apply atum abang ke 500. Adu 600 lo. Na la ration card abang ke arnisi Bristibar arnisi neli nang ke apply dun ke. Ala abang 100 lo. Orunodoi abang. Oh, Orunodoi abang ke la ration card abang ke neliphan dak ngalilo he la kimi ke apply pu abang 500 nai masi neli ke tukang lo 500. Aban atum tap tangka pinang ma? Aban atum abang ke chinidunde neli ta la abang ke. Pinang ne pinang ne ne. Ko-an tong nanghang ne? Kopi aphan pulo la? Ration card aphan. Kedam kedam karting aphan sialo. Neli lapu ta chini, lapu ta chini, ma bang 500 nangpinangji pulo, 500 pulo. Laso aphuthak DC pen CEM. Ai, bang ena chini si dan bang. Bang akam lo, bang vet lo, nangtum public atum ke la-an nangji pulo, la-an pulo. Anuttin ta pinanglo ma la 500? Anuttin ta pinanglo. Orunodoi pinanglo. Orunodoi bang pinanglo. Nang nelitum karjulong ateng lo, Orunodoi ta 150 pinang pinang. Rat atum aphan akimi ration card keklem pipon along semi kecherap chetudun ongdung achokomar atum do. Lapen lapu anat generator adam ke-en nangkok pon ajok ne pensi lahai asai keklem piponji aphan semi lapu anat a-fund ave. Lasi sai jokje pen rat atum along inut along tangka 500 endun nangkoklo pusi Jirikindeng LAMPS akonchunbang Manoj Milik pen pachinipon. Mukoilum pen Melgibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Jirikindeng LAMPS secretary neli. Nelimen Manoj Milik. Anke 500 kirung lake new ration card kabonai pi aphansi nelitum kabor-i. Lasi nelitum ta dak nangkacherapdun, a-staff atum ongpik, block staff atum ta nangcherung, nangcherapdunlo he. Lapen nipho lo nelitum non an kecheng, an kecheng pen non an, lasi nelitum kecho kejun pen danglok, generator apharman, jangthu kachethai nang, generator apharman, lapen Hamren ephong le dalat le kejok-i ta kali, lasi nelitum fund ta ave, nelitum LAMPS keduk nai LAMPS thulang, lasi rat atum aning mesen pen nangpi un pulo asonte nelitum ke kerung bor-i ta kali. Kedo atum ke 200 nangpi, bon atum nangpipo, un-e lote nelitum post pen pule kerung ta kali. Dolote chok avelote chok avelo seta nelitum ta Hamren batai si le kedam pen le alanglitum apharman laso a-new ration card kevanpi un-e ta kali. Lasi 500 ke endetlo. Kelo nelitum? Nelitum supply sar pen chingvai bomlo. Amen nangklangdundetji pu ke kalidetlo, athema form fill up thai pen hadak office submit damlo, hadak latum asuhi bate card along amen ketok maintenance ko-an ne homoi ke-en hedi, lasta ri first, second phase pu dokok, laso te nangledunpon nelitum form kajuma dam, an abang ke nangle thai pusi ningthe. Hala aphrang aphrang nangli. Hadak supply sar office along pen hala form kajuma dam, ingchap dam thu titi. Yo lahai halat nangji batai batai nelitum ta ke-un-elo. Iyet pen lok un-elo koyar lo yo. Lasi nanglitum rungdet. Pamel abang ke pen DC sir ta nangpupe lahai alam abang ke. Nelitum methang rat apharman kam keklem nelitum punji ave si chohangdetlo labang. Bang ta joborjos kali. Un atum nangpipo, un-e atum aphan ke nelitum hang. Lapen la election apor ahut ke la candidate atum abang ke adon don dampo. Vote chohang dam mati. Halaso ahut ke angton ta kejoi nangpipo puta pupu. Lasi laso aphuthak do nanglitum pilo pu. Chinidunde la angtan abang ke neli ke LAMPS akam chot-vetlo lahai neli si. Kali non la rong asor phai non lahai hui si kejoi chinangpo mati. Kechak dam hedi neli si ne lahai abang. Te ba hala election ahut abang ke ba thengdetlo, te chokdetlo, ma haidetlo. Amat non abang nanglitum ahin abang kerapji abang ke tangka pelo ma, mate kosonlo lake. Nelitum ke bang daito nangpilo, CM sir adaito, pate si DC pen nelitum rat pino nelitum ke jakong pu ke la arnivang lo sini sini dak office form papleng pipo la nang thang kerap ason ta pitik kerap atum abang ke. Pini adap abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.